49. Au chef des chantres, fils de Corée, psaume. Écoutez ceci, vous tout peuple, prêtez l'oreille, vous tout habitants du monde. Petits et grands, riches et pauvres, ma bouche va faire entendre des paroles sages, et mon cœur a des pensées pleines de sens. Je prête l'oreille aux sentences qui me sont inspirées. J'ouvre mon chant au son de la harpe. Pourquoi craindrais-je au jour du malheur, lorsque l'iniquité de mes adversaires m'enveloppe? Ils ont confiance en leurs biens et se glorifiant de leur grande richesse, et ne pouvant se racheter l'un à l'autre, ni donner à Dieu le prix du rachat. Le rachat de leur âme est cher et aurait jamais lieu. Ils ne vivront pas toujours, ils n'éviteront pas la vue de la fosse, car ils la verront, les sages mourront, la sensée et le stupide périssant. Également ils laissant à d'autres leurs biens, et ils imaginant que leurs maisons seront éternelles, que leurs demeures subsisteront d'âge en âge. Eux dans les noms sont honorés sur la terre. Mais l'homme qui est en honneur n'a point de durée. Il est semblable aux bêtes que l'on égorge, telles que leur voix, leur folie et ceux qui les suivent se plaisant à leur discours. Comme un troupeau, ils sont mis dans le séjour des morts. La mort en fait sa pâture, et bientôt les hommes droits les foulant au pied de leur beauté s'évanouit. Le séjour des morts est leur demeure, mais Dieu sauvera mon âme du séjour des morts, car il me prendra sous sa protection. Ne sois pas dans la crainte parce qu'un homme s'enrichit, parce que les trésors de sa maison se multiplient. Car il emporte rien en mourant, ses trésors ne descendront point auprès lui. Il aura beau s'estimer heureux pendant sa vie, on aura beau te louer des jouissances que tu donnes. Tu iras néanmoins au séjour de tes pères, qui jamais ne reverront la lumière. L'homme qui ayant honneur et qui n'a pas d'intelligence est semblable aux bêtes que l'on égorge. Psaume 50. Psaume d'Asaph. Dieu, Dieu, éternel, et convoque la terre depuis le soleil levant jusqu'au soleil couchant. De Sion, beauté parfaite, Dieu resplendit. Il vient, notre Dieu, il ne reste pas en silence devant lui. Il est un feu dévorant autour de lui, une violente tempête. Il crie vers les cieux, en haut et vers la terre, pour juger son peuple. Rassemblez-moi, mes fidèles,
qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice. Et les cieux publieront sa justice, car c'est Dieu qui est juge. Écoute mon peuple, et je parlerai, Israël, et je t'avertirai. Je suis Dieu ton Dieu, ce n'est pas pour des sacrifices que je t'ai fait des reproches. Tes holocaustes sont constamment devant moi. Je ne prendrai pas de taureau dans la maison ni dans le bouc dans tes bergeries, car tous les animaux des forêts sont à moi. Toutes les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux de montagne et tous ceux qui se mouaient dans les champs m'appartient. Si j'avais faim, je ne le dirais pas, car le monde est à moi et tout ce qu'il renferme. Est-ce que je mange la chair des taureaux? Est-ce que je bois le sang des boucs? Offre pour sacrifice à Dieu des actions de grâce et accomplis tes vœux envers le Très-Haut. Et invoque-moi au jour de la détresse et je délivrerai. Tu me glorifieras. Et Dieu dit aux méchants, quoi donc? Tu énumères mes lois et tu as mon alliance à la bouche. Toi qui es les avis et qui jettes mes paroles derrière toi, si tu vois un voleur, tu te plais avec lui et ta pareille avec les adultères. Tu livres ta bouche au mal et ta langue est un tissu de tromperie. Tu t'assieds et tu parles contre ton frère. Tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je ne suis tu. Tu t'es imaginé que je te ressemblais, mais je vais te reprendre et tout mettre sous tes yeux. Prenez-y donc garde, vous qui oubliez Dieu, de peur que je me déchire sans que personne délivre. Celui qui offre pour sacrifice des actions de grâce me glorifie, et à celui qui veille sur sa voie, je serai voir le salut de Dieu.